hwn yn un da am gael gwared ar we pry cop. Mae'n anodd iawn gweld y gwe, ond dwi'n meddwl mod i 'di gorffen. Dwi ddim yn gallu gweld rhagor o we, ta beth. O, ond rwy'n gweld digon o ddwst. Cwsmer arall, ond dwi 'di gorffen, ta beth. O! Be oedd y sŵn yna? Pwy sy 'na? Dwmplen malwoden, ti sy 'na? Ia. Be wyt ti'n neud yn dy gragen, dwmplen fach? Cuddio! Pam wyt ti'n cuddio? Ofn! Ofn be? Ofn y sŵn wrth mi ddwad trwy'r drws! Och, dwmplen fach, does dim eisiau ti ofni'r sŵn yna. Dere di mas o'r gragen 'na, a mi ddangosai i ti. Na, na ti. Na ni. Nawr te. Dyna beth oedd y sŵn. Ti'n gweld? Dim llawer. Oh. Dere, tria di. Ia, wel, da... Da iawn, iawn. Na ti, dwmplen. Dwi 'di blino'n lân. Reit. Yym, be gymri di dwmplen? Mae digon o ddewis 'ma. O, does dim pwynt i fi sbio ar hon. Gyma i brechdan letys. Dim ond brechdan letys dwi'n ei hoffi. Reit, mi a i wneud y frechdan letys ore ges di eriôd, dwmplen. Fydda i ddim yn hir. O, nawr am hwyl. Bŵ! O, pwy sy 'na? Bŵ! O, nawr am dipyn o sbort! Mi a i weud wrth y lleill. O, am hen beth hyll! O'n i'n gwybod na ddylwn i'm bod wedi mentro allan ar ben fy hun bach. Be sy 'di digwydd nawr 'to? Be sy'n bod, dwmplen fach? O, Sali Mali, dwi'n falch o dy weld ti. Be sy 'di digwydd? Mi neidiodd 'na ryw hen beth hyll o fancw a gweiddi bŵ arna i. Does dim byd 'na. Wel, roedd hi yna funud yn ôl. Hen beth hyll efo gwallt llwyd a hen Gada ach a fi! Dwmplen! Dere di aros wrth y bwrdd mewn llonydd, Dwmplen, i fwyta dy frechdan. Sam well i mi dy helpu di i glirio yma. Na, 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 Dwmplen. Der di nôl at y bwrdd. Mi a i glirio. Yym, Os rhywbeth yn bod, Dwmplen? Nag oes. Be wyt ti'n neud te? Gwneud yn siŵr ma bechdan letys ydi hon. Wel, yym, brechdan letys yw i, Dwmplen. O, iawn. Dwyt ti ddim yn gallu gweld mai brechdan letys yw honna, Dwmplen? Na, dyna di'r broblem. Dwi'm yn gallu gweld dim byd yn dda iawn. Wel, dwmplen, mae angen sbectol arno ti. Mae gen i sbectol. Wel, beth am i ti gwisgo nhw te? Fedra i ddim. Pam? Dwi 'di colli'n sbectol. O, wela i. Wela i ddim. Paid â phoeni, dwmplen. Rwyt ti'n siŵr o gael gafael arnyn nhw. Dwi 'di chwilio pob man amdanyn nhw a methu dod o hyd iddyn nhw. Tria gofio be wyt ti 'di neud heddi. Wel, y bore 'ma, mi es i neud dipyn o chwnu. O'dd isio chwnu rhwng y bresych a'r letys. Mae 'di bod yn dymor da iawn i'r bresych a ma'r letys hefyd yn siapio. Reit, be nes di ar ôl gorffen y chwnu? Wedyn es i'r tŷ am hoe fach, ac i ddarllen y papur newydd. Os gwn i oeddan nhw gyda fi pryd hynny. Wyt ti'n gallu darllen y papur newydd heb dy sbectol, Dwmplen? Na, fedra i'm darllen dim heb fy sbectol. O, o, Sali Mali, be dwi'n mynd i wneud efo fy sbectol? Paid â chynhyrfu nawr, Dwmplen. Dyma rhywun arall sydd ddim yn gallu gweld Dwmplen. Helo, Jack. Helo! A be da chi i'ch dwyn i drafod heddiw ma ta? Fi sy'n dweud wrth Dwmplen am beidio chynhyrfu. Mae di colli sbectol, ti'n gweld. O, dwi'n gweld. Ond dydy Dwmplen ddim. O, sori. Wedi colli dy sbectol. O, o ma Sali Mali'n iawn. Rhaid ti beidio â chynhesu. Cynhyrfu, Jack. Dweud wrth Dwmplen am beidio cynhyrfu nes i. O, ia, hynny hefyd. O, mae'n bwysig iawn beidio. Os wyt ti'n dweud, Jack. Wel, mi na i ngora. Ond, ond be na i heb fy sbectol? Dwi'n methu gweld y bloda yn yr ardd, na'r llysia, na dim byd. Ble mae'r awyr, ble mae'r coed? Fues i ddim mor drist erioed. Mae'r holl flodau, mae'r holl gaeau ar y goll, wow, ar y goll. Ble mae'r heulwen, ble mae'r glaw? Ble mae lliwiau yr enfys draw? Mae'r holl warni yn y llwyni ar y goll. Dwi wedi colli fy sbectol, dwi'n gweld dim heb fy sbectol. Dwi ar goll heb fy sbectol, dwi'n gweld dim byd yn iawn. Mae'n bach o le mae fy sbectol, mae'n strach heb gymorth fy sbectol. O be wna i heb fy sbectol, o diar, diar mi. Mi wyt ti wedi chwilio am dy sbectol? Wel, wrth gwrs i bod i wedi chwilio drwy'r tŷ i gyd. Ella dy fod ti wedi colli nhw ar y ffordd yma. Syniad da, Jack. Mi ai chwilio rwan. Na, na, Dwmplen, arosa di fan hyn. Mi eith Jack a finne i chwilio am dy sbectol di. Yn gnewn ni, Jack. Gnawn siŵr iawn. Ond dwi'm isio creu trafferth. Wel, dwyt ti ddim yn creu trafferth, ydw i, Jack? Dim traffordd o gwbl. Trafferth, Jack. Ia, hynny hefyd. Aros di fan hyn yn llonydd bach, ac os deiff rhywun mewn i'r caffi, dwed y byddai nôl mewn munud. O, so well gen i beidio. Paid â chynhyrfu. O, na. Ia, mae'n bwysig peidio. Aros di fan hyn, a mi fyddwn ni nôl chwap. Os rhaid i mi. Wel, mi wyt ti eisiau dy sbectol yn ôl yn dwyt ti? O, ydw. Wel, dyna ni te. Be dwi fod i ddeud os oes rhywun yn dod i mewn i'r caffi? Jyst dwed, fydd Sali Mali ddim yn hir, mae di picio allan am funud. A fyddwn ni ddim yn hir. Fydd Sali Mali ddim yn hir, mae di picio allan am funud. O, peidiwch â bod yn hir! Ia, paid â bod yn hir, Sali Mali. Ti'n dod â fi, Jac y Jwc, dere. Rwan ta, be dwi fod i ddeud? Fydd Sali Mali ddim yn hir, mae di picio allan am funud. Fydd Sali Mali ddim yn picio am y munud yn hir. O, diar, diar. Fydd Sali Mali ddim munud, mae di mynd i biclo rhywun. O, na. O, fy ngalw i'n hyll, ife. Oce, does neb yn galw am mop golchi llestri yma yn hyll, neu hyd yn oed yn salw, ac yn byw i ddweud y stori. Oce. Siop! Siop, wedes i, os rhywun i gael ma neu beth. O, wi wedi dy weld ti. Does dim pwynt i ti drial cwato. Mae Sali Mali wedi picio allan, fydd hi'n ôl mewn munud. Pardwn? Mae Sali Mali wedi picio a mae munud yn hir. O, o diar. Ie, ond mi wyt ti yma, ond wyt ti? Ydw. Iawn te. Gai lond sosban o sglodion. Sosban fach, dere ma. Ie, ie, mop golchi llestri. Nawr te, weli di hon, llond hon o sglodion, a chwech o'r sausages gore, a llond disgwyl fawr o bwdin reis. Nawr, cer di i weud wrth Llwybren i ddod mas sosban fach, fe geith hi droi'r pwdin reis. O'r gore, mop. Nawr te, ac mi gai hi rai o'r cania 'me hefyd. O, o, dyma Llwybren. O, does dim llon i gael yn y lle yma. Be wyt ti eisiau 'to, mop? O, mae'n anodd cael staff da dyddiau yma. Dweud o'n i fod llond disgwyl o bwdin reis ar y ffordd i ni, felly siarpau. Dy waith di yw i droi e. Wyt ti yn cofio shwt mae troi pethau, yn dwyt ti? Wrth gwrs mod i. Wyt ti'n gofio sut mae golchi'r llestri? Hw! A ble wyt ti'n meddwl wyt ti'n mynd? Nunlle. Wel, dyna te, mae gwaith 'da ti wneud. Paid jyst sefyll fan'na. O. O! O, pwy sy 'na? Fydd Sali Mali ddim yn hir. Mae 'di picio allan am munud. Sali Mali sy 'ma, a, a Jack. O, dwi'n falch o'ch gweld chi. O'n i ofn bod rhywun arall wedi dod yma. Fi oedd rhywun 'ma te. Do, draw fancw. O, dwi'n falch o'ch gweld chi. Mae isio llond sosban o sglodion. Does neb 'na, Dwmplen. Wel, oedd hi'n siarad efo fi gynna. Does neb 'na nawr, Dwmplen, oes e, Jack? O, nag oes. Wel, rwan oedd hi'n siarad efo fi, Sali Mali, yr un un â gynna bach, efo'r gwallt llwyd. O, o, dy lyci di sy'n chwarae'r triciau yn ti, Dwmplen Malwodan. O, sôn am hynny, welon ni mod y sbectol di. O, diar. Mae'n mynd o ddrwg i waeth arna i. Dwi'n dechrau gweld pethau rwan. Mae well i mi fynd. O, Sali Mali, faint sy arna i chdi am y fechdan letys? Does dim rhaid i ti dalu am y frechdan letys, Dwmplen. Oes, mae gen i arian fan hyn. Dwi'n cario popeth yn fy nghragen. Paid â phoeni, Dwmplen, does dim rhaid i ti dalu, wir. Roedd fy sbectol i yn 'y nghragen i. Dwi'n gweld popeth nawr. Hyd yn oed y gwe pry cop acw fancw. Diar, diar, wir.